Tam sim no tau ntau ces tab tom nog nra no. Yawg tau lub hnab ntev na. Tam sim no yawg laj mus txog chaw. Tib hnab loj tsis loj ntev tsis ntev no. Txij yawg duav lawm. No tau ib hnab rau qaum thiab ib hnab ntawm plab thiab no. Kuv nqa ib hnab ntawm tes no thiab ib hnab rau qaum thiab. Kuv tsis muaj qhov siab ntev siab luv li cas na, kuv tsuas tias pom kaus suab ces de kiag, pom kaus suab ces de kiag xwb, tsis hais cog tsis hais luv li. Yog, tab tom zoo de. Ob hnub peb hnub rov qab tuaj ces qab npaum qub mas. Twb ua kaus suab qaub ne. Siab tshaj yawg twb. Kaus suab li kaus suab xwb cov no na, ntau npaum no na. Tshuav hnab koj thiab. Koj nyob dej puv hnab koj nqa tes thiab. Koj nqa tus ko dab tsi na? Ub, qaum kev dhau thaub. Tsis muaj tis qaib ntaus li pem no na. Tsis ntaus tis qaib ntaus nyuj qaib yog. Tej nploos ua tej nploos los noj rau teeb thiab.